Aji moi khan picnic jai ase. Etia etu Tingsang pongji se, Tingsang pongji kena etu etia bishi bhal jaga ekta dikhai dibo. Kila etu duita maiki mota laga ghas bi osor te ase, tai jun la osor pongji ase moi. Aro moi khan aji toh ekta group te bhal para jai ase, aste aste berai ase moi etia. Bishi dur te jabole ase. Moi la piche te ase moi khan la gang toh hoile, age te ja khan toh hoile dusra khan la gang khan ase. Aro si, piche te ase. Aro etu picnic koi last time bi jaise hoile bi etia toh alag side phale jai ase. Etu hoile dusra khan laga side ase etu. Etu ase Longsai side. Etu ase tree. Ghas tu etu ase. Etu tai jun tu maiki mota ase. Right side la tu mota ase aro left side la tu maiki ase. Etu bishi dangor ase de ghas tu. See. Tai etu ghas tu hoile tu etu ase. Etu tu hoile tu taila maiki mota ase tai jun. Poila poila zamini te thaka tu. Eh, duijun ko jai ase? Acha, thik ase de. Etu khan bi picnic jai ase, tai khan bi. Bye bye, bye bye. Etu khan ase moi khan la gang toh. Etu ase cemetery la, cemetery jaga ase etu. Etu niche te toh hoile bishi ucha ase. Tate girise koile toh manu toh nabachibo. Tai khan toh selfie loi ase etu duita. Aro etu khan toh selfie loi loi kena rasta te ena berai berai kena, bera time te bi selfie loi bo etu khan toh. Thank you for my Sabi de, bhal para moi jui julabo. He's my friend. He need to cook the chicken also. Aji ekdam special, special banabole ase moi khan. Thik pura sai thaki ami. Moi khan ki banai ase etu?